Iko nasi di ang tabuk omonon bithi sai tongo 95 or narok 95 no gane ko 9e5 no gane 9e5 bithi ni mung o bithi bokhok oro amoni dam 2900 2900 taka moni dam omonang tabuk sawu tongo amo yakung kior mani yakung tungphla mani yakung ruwai mani tai kebang ma nini bisi khaisiwak pesra podok o bithi kaisano sar pasta rukno tano abon bagi dam jemon dam temon kam do norok sini borok baksa dam jaga saya geja belai dam o dam kalanyo na pai phulano sawon hunoi saloyo phulayo phebaro chemical ganang oro khe chemical kerui mong company ni mo mi ni ayurvedic ni mo ayurvedic ni bithi norok saimano amo belai bithi kaham mo bithi thaksani dam no 2900 taka ang mono sawi tongo tabuk norok bosadi norok jugajug nadi ang bai o bithi rong no mano musungkhai iko among kai bini abo naina gi iko na handi abo araba iko motoi kutung muthungui glass bakai phungo ok buksa khaliwo kapsa ke nungani ang atkhe nungo amakhai nungmani packet buksa iko amonang tabu nung payo ta phungo amo packet buksa amonang tabu nungi payo apo tei kutung bakai glass thike thaka makhai bino amo iko na handi tai